choose, or I will not live at. Nah guys, ini lagi di Bandara DU Sorong. Ada penerbangan guys dari Sorong ke Surabaya, tepatnya Sorong di Bandara DU. Bandara DU itu adalah Dominic Edward Mosok guys. Nanti kita akan transit dulu ke Makassar, Sultan Hasanuddin. Ikuti saya terus guys ya. Tanduk rusak guys, ini barang-barang yang nggak boleh masuk di Bandara DU Sorong. Roti abon guys di Sorong. Ini roti khas ini untuk oleh-oleh guys. Ini tadi beli oleh-oleh guys. Ini roti abon gulung guys. Nih katanya khas oleh-oleh dari Sorong guys. Roti abon gulung.
juga di Bandara Sultan Hasanuddin Makassar, guys. Karena aku harus transit, kita tuker tiket transitnya dulu, guys. Bapak Asmara, pintu 5, jam 9.50 di lantai 2. Ya, makasih. Penerbangan transit itu melelahkan. Sultan Hasanuddin Makassar. Bandaranya bagus, bersih. Kita lihat situasi Bandara Hasanuddin. Ada taman mininya, guys. Bersih. Saya ngeblok. Guys, sudah sampai Juanda, guys. Jadi ini tadi transit dengan pesawat yang sama. Capek jalan aja, guys. Sekarang aku mau pulang, mau ketemu Acel. Ternyata Acel jemput. Ini Acel. Acel, siapa ini? Ini siapa yang cantik ini? Sel. Ini tadi sampai mau langsung naik Grab, ternyata ada kejutan, dijemput sama Acel ya. Alhamdulillah sampai dengan selamat. Sel, Sel, dadah dulu, dadah dulu. Dadah. Halo, ini Acel. Halo, ini Acel. Halo. Acel udah ketemu sama Api. Dadah lagi. Suaranya nggak ada, Mi.